5. päeva kokkuvõtte teie ees. Alustame siis sellest, et laupäeva õhtul me nägime improviseeritud Shakespeare'i. Ta on narratiivne improvisatsioon, kestab 1,5 tundi 2 vaatusega. Show alguses küsitakse ühe mingisuguse väljamõeldud Shakespeare'i näidendi pealkiri. Ühesõnaga, see etendus ise algas siis proloogiga, mis oli riimides. Jambilises pentameetris. Jambilises pentameetris riimides. Ja esimeses vaatuses siis pandi 3 stseeniga 3 süžeeliini paika pärast seda proloogi. Ja siis vaheaeg teises pooles neid süžeeliine ja väikseid detaile seal hakati sõlmima ja tooma tagasi. Ja see on üks asi, milles improviseeritud Shakespeare'i kutid on nagu väga meisterlikud, on see, et kõik väikesed detailidki, mis on nagu sisse toodud esimeses vaatuses, need kuidagi kasutatakse ära ja seotakse väga puhtalt kõik süžeeliinid lõpuks ilusti kokku. Okay, teine show. Teine show. Ta on Deep Schwa. Deep Schwa. Rauno, veteranid Taios. Nad teevad Haroldit. Ütlen niimoodi, et nad teevad Haroldit. Küll nii-öelda. Mida kogenenum Haroldi meeskond on, seda vähem on Harold ära tuntav. Ja, et seda vähem sellest struktuurist kinni peetakse võrrem tuttavale tala. Et seal oli see energia, mis seal lavale tuli, oli nagu võimas. See oli päris hea. Liigume edasi. Järgmine show, mis vaatasime. The Armando Diaz Theatrical Experience Movement and Hootenanny. Kuidas? Jah. Armando ühesõnaga. Armando monoloogipidaja ja ta siis räägib monoloogi oma päriselt elust inspireerituna ja selle monoloogi lähtepunkti saab ta publiku käest saadud sõna abil. Ja siis selle monoloogi põhjal teevad teised improviseerijad improstseene. Ja see show kestab kokku 1,5 tundi ja on ka üks vaheaeg on keskel. See show oli väga naljakas, mulle väga meeldis see monoloogipidaja ja need tõmbed olid väga selgesti arusaadavad, et seal hästi lihtne oli vaadata, et peaaegu ma ei pidanud publiku liikmena mitte üldse mõtlema. Loomulikult ma ei tea, mida tava publiku liige tundis, aga tal oli super arusaadav. Seal oli väga palju ka sellist rohkem mänglevat stiili, kus oli lühikesed stseenid ja nagu see nii-öelda blackout stseenid, kus kogu see stseeni sisu ongi võib-olla ainult paar repliiki. See on mingisugune selle monoloogi põhjal lihtsalt tehtud nii-öelda nali. Ja ikka nali, jah. Ja seal oli ka loomulikult väga huvitav vaadata seda, kuidas teises vaatuses toodi need süžeeliinid ja asjad toodi tagasi, mida oli esimeses ainult korra mainitud. Ja see on alati midagi sellist, mis väga publikule muljet avaldab. Callbackid on jah, väga võimsad asjad. Armando ja UCB puhul on see ASCAT on see formaat, et teoreetiliselt see formaat või need reeglid on nii lihtsad, et grupp ei pea eelnevalt kokku harjutama selle jaoks, et kõik teavad, kuidas see käib ja saavad nagu ka ühineda ja ka külalised kuskil. See on selle mõttes lahe. Me läheme õhtul show'd vaatama ja ma vahepeal magasin ja peaaegu ei viitsid minna, aga mõtlesin, et suva. Susan Messing tuleb ära vaadata. Ja Rauno on kõvasti siin tööd teinud videode monteerimisega. Muud nagu pärast peale õppetööd ja show'sid ei toimugi. Sellepärast ta on